Hnub no yog hnub twg coj kag yawm tsom tawm ntawm tsev no moog lawm na. Yawm txiv sab kawg nkaus na, yawm tsom moog ces hnub no ces ntshe moog tsis muaj hnub rov qaab lug li lawm os ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom tij tsoom phauj tsoom tub. Txij hnub no moog ces tsis muaj yawm tsom li lawm. Hnub no ces yawm txhaj tsom moog lawm tag tag, nws yuav tso nws tej vaaj tej tsev, tso nws tej taj laj nuav tseg lawm, tso taj laj tseg yuav tso vaaj tso tsev tseg yuav moog ua nws lub neej lawm na, nws lub taj laj lub nuav na. Ces npam nuav ces nws yuav pais lawm tag tag os. Yam tub sab kawg nkaus na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phauj tsoom ywg. Ntawm no ces tseem tab tom moog tawm nraag rua nraag xwb na. Lawm, ntawm no tab tom tuaj txug rua ntawm kev tshuam moog no rua peg txiv mab tus tsev rua kuv na. Pais tag tag li lawm tsoom niam tsoom txiv tsoom phauj tsoom ywg. Hnub no ces yawm tsom moog ua nws lub neej tshab moog nrug nws puab puj puab nyob, nrug kuv yawm puab nyob tim Loos Pam Xov tim ub lawm na. Peb kaj ntug lub zuag ntshe tsis muaj twg yuav zoo li yawm tsom sawv nws nrug tej thaam pem li lawm na. Yuav toob kas ua neeb, yuav toob kas hu plig khi tes los ntshe yuav tsis muaj yawm tsom lug hu plig khi tes, tsis muaj yawm tsom lug ua neeb rau tsoom kwv tsoom tij suav dlawg li lawm os. Vim tub sab tshaj plawg li os kwv tij, phooj ywg neej tsaa suav dlawg. Lawm qhov no ces yog cov tuab neeg kws tuaj moog coj yawm tsom tuaj moog tshwm tshav nraag nuav, tus tshuab tshuab no ces tus txiv qeej na. Tus ua qaab nuav ces yog tus nyaab taws tsau. Cov no ces cov tsoom neej tsoom tsaav tsoom kwv tsoom tij suav dlawg tuaj moog na. Tug qauv tag twb tsis tau tuaj txug tid na, tug qauv. Tuab neeg coob tag tag, txawm tsis ntau phaav leej los tshuav tsis ntau na, tus qauv tseem tshuav coob tag tag na. Coob tag tag tuaj li na. Paab nuav yog tub nyaab huv tsev na, cov kws nqa nqa xyaab no ces yog cov tub cov nyaab hab cov ntxhais xwb na. Cov nqa xyaab nuav ces yog tub nyaab hab ntxhais xwb os. Lub tsheb xeej no los kuj yog tuaj mus hauj lwm hov hab xwb, tuaj mus hauj lwm tim cov coob coob tim no hab xwb. Ho lub no ces caag ob leeg xwb los kuj yeej tuaj hauj lwm hov hab xwb os. Lub no hab los yeej tuaj hauj lwm hov hab xwb os. Lub no ces yog thauj cov koob cov khoom, yog yawm tsom tej ris tej tsho tej lev tej na, tej choj tej na lub no. Lub no los kuj yog tuab neeg ob peb leeg no xwb ib dlaag npaj tog pais puag tim ub xwb. Lub no los kuj tau tuab neeg tuaj rau ntawm qhov ntawd hab xwb na. Coob tag tag li na. Lub no ces yog lub kws thauj yawm tsom ntag na, lub no. Ces lub no ces Yawm Saub tuaj mus sib tshab rau txiv na. Tham rau ib tsoom nam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nrug hlub os. Hnub no ces nws pais lawm ces ntshe pais tag nrho lawm ib txhab ib txhis tsis rov qab lug li lawm na. Yawm Tsom ces yog peb tus yawm koob nyob kag ntawm kuv qab tsev kag xwb ntag na. Thaum ub ces peb yeej nyob tuab tsev tawm lug moog na, tus yawm koob no na. Xu nplua chaw no lawm ces muab dlaws lawm. Xu nplua chaw ces yuav muab dlaws ces yuav tsaws no mus rau tim chaw tid lawm xwb na. No ces tawm kag nuav moog lawm ntag na. Tib nuav tawm kag ntawm chaw tshwm tshav nuav moog lawm, mus nce tsheb ces yuav pais lawm tag tag li lawm ntag ne. Yuav pais lawm tag tag, pais zag nuav ces yuav tsis rov qab lug li lawm na. Hnub nuav ces txij hnub nuav tom ub ces yuav tsis muaj Yawm Tsom lug has lug rau peb tsoom tub tsoom txiv, tsoom xeeb leej xeeb ntxwv li lawm na, tsoom nam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Moog ces moog tag lawm ib txhab ib txhis tsis rov qab li lawm na. Kub sab kawg li os, nws mob tau ib lub hlis tes npaum li. Pais kag nuav lawm ntag na. Hnub no ces Yawm Tsom pais lawm tag tag li lawm. Pais no ces moog ces tsis muaj hnub rov qab lug li lawm na ib tsoom nam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Ces peb tus Yawm Txaj Tsom na, ces moog lawm tag ib txhab ib txhis li lawm ntag no na. Es muaj lug ua tsaug ntau rau ib tsoom nam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg suav dlawg, caum paab caum lug kuv lub saib tag nuav hab, ua tsaug rau mej lub sij hawm hab na. Thov kom mej suav dlawg caum paab lug kuv caum saib tag nuav los kuv suav dlawg kuv tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, ntsib kev noj qab haus mus nam yav tom ntej xwb. Kuv lug khwv nyaj kuv tau nyaj, kuv kub kuv tau kub, kuv tub tus kiv kuv lug kuv vaj kuv tsev xwb na ib tsoom nam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Muaj lug ua tsaug ntau.